Buryohe Forte ni kinyobwa gishasha uruganda Burundi Brewery ruhingura rwaraye rushize ku isoko. Ni kinyobwa kije ciyongera ku bindi binyobwa urwo ruganda ruhingura nka Soma Buryohe n'amazi Isangwe, mu gihe abakunzi b'ibinyobwa vya Burundi Brewery n'abadandaza b'ivyo binyobwa basaba ko urwo ruganda rwobandanya guhingura vyinshi kandi vy'akanovera kugira bavuna akanyota abavyihereza, cane cane muri kino gihe hibonekeza kenshi ubukene bw'ibinyobwa vya Brarudi. Abenegihugu usanga hirya no hino bavyiyumvira kubifata, kubisoma, mugabo ntibabironke. Twasaba rero mwongere mutere intambwe kandi bibashikire kure hashoboka. Tunabasaba yuko mubandanya mwiyumvira n'ibindi binyobwa, muzodukorere n'ifanta, mudukorere na whisky n'imivinyu itandukanye. Umuyobozi mukuru w'uruganda Burundi Brewery amenyesha ko ivyo biri mu vyo bategekanya gukora vuba. Mu byo twihaye nk'inshingano harimwo kubandanya twagura ibyo duhingura, tukabishora mu gihugu, bishobotse no mu mahanga. Ubu twasohoye iki kinyobwa Forte, n'ibindi biri inyuma, tutibagiye na bijya byose mwavuze. Naho biri uko, Minani Toma avuga ko bafise intambamyi mu bikorwa vyabo. Ibitugoye sinigwa ndabigarukako, n'ibijya mwese mwirirwa murabona, ariko nk'ikinyobwa ca Soma twari tugize iminsi gikenye kubera yuko gikoresha ibitoki, twaja mu gihugu kubirondera tukabibura. Nk'ubu ivyo bitoke dukoresha bizoza kuboneka nko mu kwezi kwa gatanu, kwa gatandatu. Umuhanuzi wa buramatari w'intara ya Ngozi, Paul Niyonzima, yaserukiye buramatari mu gushira ahabona ico kinyobwa Buryohe Forte, yarashimye ingene Burundi Brewery ibandanya ivyifatamwo neza mw'iterambere ry'igihugu. Nawe nyene yarashimye ingene urwo ruganda rufasha Abarundi kwivuna akanyota mu gihe haza haribonekeza ubukene bw'ibinyobwa vya Brarudi, akanasaba n'abandi bagwizatunga kugwiza inganda kugira ngo Uburundi buzoshike kwa yambona kazoza y'Uburundi bwifashe mu 2040 n'Uburundi buteye imbere mu 2060. Nayo ku bijanye n'uruhusha mpuzamakungu ku bijanye n'ubuziranenge, ishirahamwe Burundi Brewery ribigejeje kure irondera urwo ruhusha mpuzamakungu. Ivyo rero bikazotuma vyoroha kuri iryo shirahamwe gushora hanze ibidandazwa vyaryo. Kuri uwo munsi nyene ikinyobwa Buryohe Forte cashigwa ahabona, kabaye n'akaryo mu ruganda Burundi Brewery ko kwipfurizanya umwaka mushasha mwiza wa 2025. Reka tubereke ni Buryohe, Buryohe Forte, mwayumvise irore.